say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. Yes, God, we believe for it. Oh, yes, we do. We know that hope is never lost, no. For there is still an empty grave. God, we believe no matter what. There is power in your name. So much power. So much power in your name. So we declare, move, move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe, yes, we do. God, we believe for it. We believe. We believe, yeah. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you'll have the final say. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you'll have the final say. You are the way. You are the way. When there seems to be no way. When how we trust. We trust in you. God, you'll have the final say. The final say. Move the immovable. Break the unbreakable. God, we believe, yes. Oh, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Oh, we believe for it. We believe it for it. We believe it for it. There's nothing you can't do. There's nothing you can't do. 'Cause you said it, and I believe it. 'Cause you said that it is done. Oh, you said it, and I believe it. And you said that it is done. Haleluya. Keimami cuva, keimami rokovi kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Dina vakaoti na Kalou na qaqa ni sere keimami vakaliuci kemuni tiko kina. Sega tale ni dua e cecere, baleta nomuni vosa e kaya Turaga, koya ga oqo na ka o ni sa vakalevulevu i koya cake kina. O ni solia kina vua e dua na yaca e cecere mai na veiyaca kece ga. Ena tekiduru kina na duru vakayadua ga, ena vakatusa na yame kece ga. Ni o Jisu duadua ga na Turaga, mo ni vakarokorokotaki kina na neimami Kalou. Ia Turaga, keimami mai umani vata, keimami duavata, keimami cuva ka vakarokoroko, keimami vakaliuci kemuni. Vakatusa tale tiko na soqoni qo Turaga, sega tale ni dua na vakaturagataki kina. O kemuni duadua ga Jiova na neimami Kalou. Cabo tiko na vakavinavinaka, vakavinavinakataki na loloma, vakavinavinakataki na nomuni vinaka, vakavinavinakataki na ka taucoko ni vakayacora tiko kina na neimami bula. Mami vakatusa ni o kemuni na neimami vale cecere, na neimami bai ni valu, na koro ni neimami drodro. Na ulunivanua e taka drodro tiko mai kina na neimami vukevuke. Mami duavata kei na veika e vakatusa na Tui o Tevita. Ni neimami vinaka kece ga Turaga. Sega tale ni dua na vanua e vu mai kina, e lako duadua ga mai vei kemuni. Mami lako tale ga mai nikua Turaga me keimami mai vakatusa na neimami druka, neimami malumalumu. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na cakacaka cecere a vakayacori na ulunivanua mai Kalivari. Vinaka vakalevu na Kalou na vakabokoci, vinaka vakalevu na Kalou na neimami ciqomi, vinaka vakalevu na neimami sereki. Rawa kina ni keimami tu doudou ena nomuni serau ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na draki vakalomalagi e ovica tu na loma ni tikotiko oqo Turaga. Keimami sa nanamaki Turaga na dreke ni yalo i keimami, me keimami ciqoma na neimami votavota ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni lumuti kauta tiko mai na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na itukutuku. Vinaka vakalevu na Kalou na kena cakacaka mana, na ivakatakilakila, na cakacaka veivakurabuitaki. Salamuria tiko na Kalou na kena vunautaki tiko na nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Mami sa vakavinavinakataka tale tiko na neimami bula ni veiliutaki, nodrau bula vakaveiwatini. Rau tiko oqo mai Merika ena gauna oqo. Bera tiko ni rau qai vuka tiko ena ikaciwa ni siga ni vula oqo me rau takoso yani kina Europe. Mami tataunaka tiko na nodrau bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na veivakaruguti, na veimaroroi. Salamuria tiko na nodrau ilakolako. Mami vakatusa na Kalou na laki vakayacori vakavinaka. E rau na lesu bula tale mai, keimami na mai veikune na marau. Mo ni vakaturagataki tiko kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ira na wekai keimami era vakarorogo tiko mai na siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na kena buli tiko na draki oqo. Draki oqo na Kalou na dodo yani na ligamuni ena kona vava ni vuravura, na vanua era vakarorogo tiko mai kina. Vinaka vakalevu na Kalou ni ra na ciqoma tale ga na nodra ivotavota ena sala mo ni laurai ka kune duadua ga kina na Kalou. Vakacabori tiko vei kemuni na soqoni oqo. Vinaka vakalevu na Kalou ni Alifa, ni Omeka, ni neimami na veiqaravi tiko vata kei kemuni ena siga edaidai. Keimami cuva ka masu vakavinavinaka, sega tale ni dua na yaca tani keimami masuta. Yaca duadua ga i Jisu Karisito na Luvemuni, neimami Turaga vinaka, sa yaco me neimami vu ni bula dina, dauloloma, uasivi, talei vinaka e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Da vakasausauta tale mada na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa tara tiko na gauna oqo meu veikidavaki tiko ena vuku ni veiliutaki. Dina ni ra tiko sara mai i Merika ena gauna oqo, ra tiko na italatala veivuke, na nodra matavuvale, na matabose ni qase. Meu kidavaki keda raraba sara tiko ena siga vinaka nikua, mai na iwase ni koro naba 1 kei na iwase ni koro 48, wili kina na isoqosoqo lotu mai Tovata. Eda sa kidavaki taucoko sara tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tu tale ga na gauna oqo meda kidavaki ira tiko o ira taucoko na wekada era sema tiko mai ena vatavata oqo, ena kona vava ni vuravura, na vanua cava ga ra tiko kina, na duidui ni gauna se na yawa beka ni vanua. Ia e sega tu ni dua na italanoa, e sega tu ni dua na ka ena mata ni Kalou. Baleta na Kalou eda voleka taucoko vua, o koya e voleka tale ga vei keda ena siga nikua. Keimami sa kidavaki kemuni sara tiko vakayadudua mai Waiqasara ki Vuegone duadua, ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Na veikidavaki oqo gole sara tiko yani ena vale ni lotu liu ni Christian Mission Fellowship e Viti kei vuravura ena siga vinaka edaidai. Da biuta vata tale mada na ligada, da vakasausautaki ira mada o ira na wekada era vakarorogo tiko mai ena siga vinaka edaidai. Vinaka, da vakavinavinaka ni rau sa tiko maliwai keda na siga nikua na noda daukaulotu erau a gole tu i Koqo, o ratou vakaveitamani. Bula na italatala Iliasa Nasara, vata kei na luvedrau o Ofa Nasara. Da vakavinavinaka ni ratou a gole tiko vakaveitamani, a se lako tiko vata kei iratou rade na italatala Tima. Vei keda da sa kila, sa lai kacikaci tiko ni cagi ena yasa ni vuravura tale ga dua, ena bibi ni kena kau na kosipeli se na vosa ni Kalou. Eda vakavinavinakataka ni rau sa rawa ni tiko rawa na siga edaidai. Da kila ni da umani vata na kena tarai keda na nona sa lai kacivi tiko na tina ni vuvale. Ratou se lako, ratou se lewe tolu, sa suka tiko mai ena siga vinaka nikua. Rau sa lako tiko ga mai na veitamani. Talatala Iliasa, Ofa, sega ni ka rawarawa na neimami sa ciqomi kemudrau tiko ena siga vinaka nikua. Dina ni ratou sa veiciqomi na Zone Mentoring, eratou a qaravi kemudrau ena macawa tiko ga oqo. Sa tu nikua na vuku ni soqosoqo lotu, na vuku i talatala qase, talatala veivuke, o ira na nomu itokani era tiko ena siga nikua me keimami kidavaki kemudrau tiko na veitamani ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu ena siga vinaka nikua. Ka da sa na solia sara tiko na gauna oqo me na kena kacivaki tiko na itukutuku ni veiqaravi ena loma ni macawa. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raici dua vei ira na italatala se qase ni veiliutaki ena veiwasewase. Na noda masumasu vata vakaisoqosoqo lotu ena vakayacori tiko ena World Harvest Centre Auditorium ena mataka ni Siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Siga Vakarauwai mai oqo na zones 27, 28, 29 kei na 30. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu na Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda gauna ni lotu. Lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 tale ga na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Acts 5:42. Day after day, in the temple courts and from house to house, they never stopped teaching and proclaiming the good news that Jesus is the Messiah. World Harvest Institute, in joint relationship with Oral Roberts University, is holding its annual Pastors and Leaders Seminar at the World Harvest Center, Suva, Fiji. From the 15th to the 26th of August 2022, with the lessons Evangelism and Discipleship and Small Groups. Facilitated by Dr. Raymond K. Smith, Associate Professor of Missions, Graduate School of Theology and Ministry, and Director of Student Development at the Oral Roberts University. Registration is now open to all interested individuals with a fee of $200 per lesson. For more information, contact Levi Tagicakibau on 931-9755 or 339-8901, extension 107. Or email us on info@whi.ac.fj, or leave us a message on our Facebook page, World Harvest Institute Fiji Campus. You can also visit our website on www.whi.ac.fj, or stop by our main office located at the World Harvest Center at Kinoya, Suva, Fiji. This is a wonderful time to come together for a refresher course for all pastors and leaders after a 2-year layoff from COVID-19. This invitation is open to the wider body of Christ. Na nodatou koronivuli, na kena vakayacori tiko na vuli, sa tiko ya, da kila ni Vola Tabu e tukuna tale tiko ga, sa rusa tiko na noqu tamata baleta ni sa sega vei ira na vuku, sega vei ira na kila. Ia ni da mai vakavulici, ya na ka e vinaka, vakararamataki keda baleta na vosa ni Kalou e kaya ni sa vakamacalataki na vosa ni Kalou, sa qai tekivu me rarama mai, era na vakavukui kina o ira era sa sega ni vuku. Vuki mada vei koya e dabe tiko e yasamu, tukuna vua sa gauna ni soli. Aleluya. Au wilika mada vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu ena mataka nikua. Ena Vunau ni Soro, na wase 27, na tikina e 30. Au wilika mada na kena ivakadewa ena iVola Tabu makawa. Ia na ikatini ni vuata kece ga ni vanua, na sila ni vanua, se na vua ni kau, sa nei Jiova. Koya na tikina bibi koya e tiko ya na iotioti ni laini ya, sa tabu me nei Jiova. Vuki mada vei koya e dabe tiko e yasamu, tukuna vua, e tabu, sa nei Jiova. Ni raica tale tiko na vakasama ena Lako Yani na wase 20, na tikina e 15. E dua na ka sa biuta oti tu mai kina na Kalou. Ia na Kalou o koya sa lesuva oti mai na noda veisiga ni mataka. Na yacana o koya o Jiova Sama. E kila tu na ka qai mai yaco tiko ena gauna oqo. Ka yaco tiko mai tuba, na ka tale ga yaco tiko i loma. Ena Lako Yani wase 20, na tikina e 15, sa tukuna oti tiko mai kina na Kalou, dou kakua ni butako. Dou kakua ni butako. Cavuta mada ga vata kei au, dou kakua ni butako. E dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu da dau mai wasea tiko ena gauna ni noda soli ka. Baleta oqo sa rui bibi. Ena Malakai na wase 3 na tikina e 8, au wilika na kena ivakadewa vou. Ena vosa vakaviti e tukuna tiko vaqo: Meu tarogi kemuni mada. E dodonu beka vua e dua na tamata me butakoca na Kalou? Qai lako tale i ra, qai tukuna vaqo, sa segai sara. Oti ya qai lako tale qai tukuna vaqo, ia o ni sa dau butakoci au tiko ga. Raica? O ni sa dau butakoci au tiko ga. Sa da vakavinavinaka ni sa solia oti tu mai na Kalou e dua na veivakananumi. Dou kua ni butako. Io, keda da taro lesu tale yani, keimami butakoci kemuni ena cava? Qai tukuna, o kemudou sa dau butakoci au tiko ga. O ni sa qai taroga, keimami sa butakoci kemuni vakacava? Sa qai tukuna na iVola Tabu, ena ikatini kei na imadrali. Ena kena ivakadewa na Vola Tabu, na ivakadewa makawa e tukuna tiko vaqo, ena isigana vata kei na imadrali. Na ikatini vakararawa sara baleta so se ka vou tiko mai. Na ikatini, na ikatini ni ka eda rawata, eda bunotaka, eda cakacakataka, se soli vei keda. E kaya tiko na iVola Tabu, kevaka mada ga e 100 na dola, vakararawa sara, na dua na ikatini ni 100 na dola, ya e 10 na dola. Ya e ka tabu. E ka tabu, e tabu tale ga me butakoci, e tabu tale ga me vakayagataki, baleta ya e sega ni noda, e nona na Kalou. Kaya tale vei koya dabe tiko e yasamu, na ikatini e sega ni noda, e nona na Kalou. Au vakavinavinaka ni oti ga ya, au lai raica sara tiko na Maciu na wase 22, na tikina e 15 ki na tikina e 22. Eratou basika sara mai eso na qase ni lotu. Qo eso na qase au vakabauta ni ra qase dau butako. O ratou na Farisi, eratou lako mai, eratou qai mai tarogi Jisu, Turaga, e donu meda soli vakacavacava vei Sisa? Sa qai vuki o Jisu, okei, dou solia mada mai e dua na ilavo ko e toka qori vei kemudou. Sa ratou qai taura mai, ratou qai solia vua, ratou taroga sara o Jisu, na ulu i cei e tu oqo? Ratou sa sauma sara ni qori na ulu i Sisa. Qai kaya vaqo o Jisu, okei, dou solia ga vei Sisa na ka e dodonu me nei Sisa. Dou solia vua na Kalou na ka e dodonu me nona na Kalou. Au kaya tiko, eratou taro tu qo eso na qase ni lotu, eratou dau butako. Me ratou via vakadonui iratou, baleta ratou dau lai vakayagataka beka na ikatini, se ratou dau tikica beka na ikatini, me rawa ni donu kina na ka eratou sa cakava tiko. Me vaka sara ga koya e tu oqo. E taro mada mai na Kalou, e tukuna vaqo, meu tarogi kemuni mada. Vuki vei koya dabe tiko e yasamu, tukuna vua, au kerekere, au tarogi kemuni mada, e vakacava koya na nona na Kalou? E ka tabu me kua ni qai vakayagataki. Ena siga vinaka nikua, au raica tale tiko oqo, kila na noda waqa ni vola. E tiko kina e va na loma ni bai. Tiko kina koya na isigana. E volai tiko na kena vakaperitania na tithe. E tiko kina na offering, koya oqo na imadrali. Koya tukuna tiko na Kalou, kemudou butakoci au tiko ena rua na loma ni bai oqo. Oti sa qai tiko o koya na seed offering. Sa qai lai tiko sara i muri ko na world mission. Ia me baleti ira o ira na noda daukaulotu oqo, se da qai kidavaka tiko oqo, o na nodrau bula na veitamani e rau yaco tiko mai ena siga edaidai. Ia ko na va ko e tiko e loma ya. Da vakavinavinakataka koya me soli tiko na nona, na matai ni level, matai ni ua ni noda vakalougatataki, na noda solia na noda ikatini, na isigana vata kei na imadrali. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, na level dua ni nomu soli ka ya na isigana vata kei na imadrali. Okay, raica, na level rua ya na world mission, na noda soli ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Ia sa sereka tiko ya, o sa tubu tiko ena nomu bula ni vuli ka ena vosa ni Kalou, o mai lako tiko kina eke. Kevaka o se tiko ga na tithe and offering, o iko se kindergarten tiko ga. Kevaka o sa lade mai, koya oqo na soli mo sa vakatawana na nomu waqa ni vola, sa tiko tale ga kina na world mission, qori o sa lade na kalasi dua, sa level rua ya na nomu solia. Koya na cakacaka ni Kalou, ni o solia na nomu ka ena cakacaka ni Kalou. Na cakacaka ni Kalou. Cavuta mada vata kei au, cakacaka ni Kalou. Vuki sara vei koya dabe tiko e yasamu, tukuna vua na family day. Na soli ni vale ni lotu. Na soli koya e lavaki mai, da soli vei ira, o ira na wekada, o ira na tamata ni Kalou. Ia na level rua. E so se bera tiko ni yacova ya, o se tiko ga na level dua. Noqu masu nikua vei keda na tiko na level dua, meda sa talave cake mai na level rua. Sa rawa ni o lade kalasi sara mai na level dua ga ki na level tolu sara. Qai tukuna tale tiko ga na dina ni vosa ni Kalou ena waqa ni vola ya, na level tolu, sa i koya oqo, na noda soli vei ira na dravudravua, vei ira na yada, vei ira na luve ni yali. Ni o sa soli na dua na ikatini, sa vo e ciwa. Koya oqo sereka tale ga mai kina na soli koya na imadrali. Ni o soli ikatini, tadola na mata ni katuba. Sega ni katuba levu, na katuba leka, na window koya tukuni tiko vakaperitania. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, katini, katuba leka. Koya vica e muria sa qai tadola kina ko na mata ni katuba levu me sa qai mimiri mai kina. Koya na veivakalougatataki, koya da dau masulaka, da waraka, da gadreva tiko me da ciqoma ena veigauna taucoko. Kila na vuna ga o sega ni tadola tiko kina nomu katuba levu, baleta o iko dolava tiko ga na mata ni katuba leka. Na mata ni katuba tale ga ni dau vakairoiro, oti ga o qai iro tu mai. Sa tukuni me dola na mata ni katuba levu, vica na ikalawa e muri, o dro. Veivuke vei keda na Kalou, vakasausau mada vua na Turaga. Varau ni tinia tiko na siga edaidai, ia sa qai lako mai koya, na ciwa ni katini tale ga ya lako mai kina, kila me da dau qai soli vei ira na dravudravua, soli vei ira na yada, ia na ikatolu tiko ni level. E so sa rogoci tiko oqo, sa dau tara tiko na nona ikatini, qai vaqara e dua na italatala. So na qai vaqara e so na qase ni lotu. Au sa solia mada ga vei kemuni na noqu ikatini. Ia e sega ni donu. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, e sega ni donu, e cala. Baleta kaya tiko na iVola Tabu ena Malakai na wase 3 tikina e 10, me kau taucoko mai na vale ni soro. I ke sara ga ko na vanua me kau mai kina. Au vakarau tinia tiko na siga edaidai na kena soli vei ira na dravudravua, o ira na yada, baleta na vola nei Jemesa na wase 1 na tikina e 27 e tukuna tiko vaqo, o ira na tamata lotu dina oqo, o ira na dau raici ira na yada, raici ira tale ga na dravudravua. Ia e tiko koya na iwase, na iwasewase ni ka e solia vei keda na Kalou, koya na ka meda solia kina. E tukuni tale tiko ga kina ena Vosa Vakaibalebale 17 na tikina, wase 19 na tikina e 17. Kaya tiko vaqo na iVola Tabu, o koya sa soli ka vei ira na dravudravua, Na Kalou e dinau vua. Kila me sa, o koya mada ga e solia mai, oti ga qai dinautaki keda tale. Na gauna e dinautaki keda kina, e kaya tiko na tikina ya, na Kalou ena qai sauma lesu tale vei keda. Ia sa sega tale ni qai dua e rawa ni veiba na tikina ya. Na Kalou sara ga sa vosa tu ya. Ni o sa solia ga qo mai na loma ni ciwa na ikatini qo, solia vua e dua na dravudravua, solia vua e dua na yada, solia vua e dua e vakaloloma. O yau, au sa dinau vei iko. Au na qai sauma lesu vei iko. Me na veivuke vei keda na Kalou na siga edaidai. Ia e vica na tikina e rawa ni da ciqoma me na veivuke ni da vakarau solia tiko na noda ikatini, na isigana, na imadrali, kei na noda rogoca tale ga na vanua donu e dodonu me soli kina, kei na ka e dodonu me sega ni soli. Me na vukei keda kina na Kalou ena siga vinaka edaidai. Cuva sobu sara na masu, tara sara tiko na nomu isolisoli, vakarau tiko ni da soli ena mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vakananumi keimami na Kalou, baleta sa levu na butako sa lako tu qo. Ena butako vakasigalevu koya e yaco tu mai ena veiyasa ni vanua tale eso, koya na butako koya e kune levu duadua, e raici mai lomalagi, ia na butako e lako tiko e loma. Neimami masu nikua Turaga, na veivakananumi, na veivakayadrati, na veivakararamataki, ni sa na sega ni qai butakoci na ka e nomuni baleta e ka tabu. Ia vukei keimami na Kalou, solia vei keimami na yalo ni soli ka. Masulaka na Kalou na ivakarau ni yalo keimami solia vata kaya ena siga nikua, ena muri keimami na Kalou na kena veivakalougatataki. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, Jisu, neimami Turaga, neimami vu ni bula dina e dua bau ga. Sureti iratou sara tiko na dau ni tauri soli, kerei iratou sara tiko na matasere, kerei na laga tiko vei keda e dua na sere ena siga vinaka edaidai. Yaco na bula ni kacivi na yaca oqo, na yaca koya kaciva Patimio. Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai. Da vakasausauta mada na yaca ena siga vinaka nikua. Sureti keda ka rawa ni da dabe sobu tale. Aleluya. Noda dauvunau na siga nikua, da kila ni da vakavulagi tiko. Na italatala qase ni region mai na Southern, ra veiqaravi tu ga eke, levu na ministry era veiliutaki tiko kina. Ia da vakavinavinaka ni ra sa veiliutaki tiko nikua ena dua na loma ni wasewase. Da sega ni tara vakabalavu na gauna, da kidavaki rau tiko na italatala Solomone Vakaruru kei Ane Radini, Ana Vakaruru, na siga vinaka dina. Da duri tale. Aleluya. Serau, serau. Oh, sau, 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 mada vua, sau. Give him praise. Sau vei Jisu. Vinaka. Vinaka. Vinaka Jisu. Vinaka. Vinaka. Vinaka, vinaka. Haleluya, haleluya. Dabe sobu tale. Da vakavinavinaka ni da tiko na iserau ni Kalou. Da vakila tu na nona iukuuku, nona iserau. Qo na ka da karamacataka tu, qo na ka eda tagica tu. Me tiko na Kalou. Me tiko vata kei keda, sa tiko vata kei keda na siga edaidai. Sa tiko na Kalou, sa tiko na ka kece ga. Da kalougata, da kalougata. Ni veitalevi tiko lomalagi ena soqoni vinaka oqo, ena mataka ni siga edaidai. Ka dokai, ka rokovi tale vei au me rawa ni mai vakaitavi tale ena loma ni World Harvest Centre. Vakavinavinakataka na Turaga ni donumaki au tale na madigi meu mai vakaitavi na mataka nikua. Au sa vakavinavinaka kina vakalevu vua ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataka tale tiko ga na turaga peresitedi, na talatala qase ena World Harvest Centre, ni rawa ni solia tale tiko vei au na galala meu mai vakaitavi ena vavakoso lotu vinaka oqo. Mataka ni siga edaidai au rokova, au doka na nona veilesi. Kau vakavinavinakataka tiko na veiwekani. Au a kaya tiko na lotu vavalagi, ka taucoko eda cakava na bula oqo e yavutaki na veiwekani. Noda veiwekani kei na Kalou kei na noda veiwekani vakataki keda. Au vakabauta ke a sega na veiwekani oya, au sega niu mai duri ena mataka nikua meu mai vunau vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Ka au vakavinavinakataka tiko na nodra bula na italatala veivuke i ke, nodra bula na qase ni lotu, mataka ni siga edaidai. Na kena qaravi tu vakavinaka na itavi ena loma ni valenilotu veiliutaki ni CMFI. Kau vakavinavinaka kina vakalevu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kevaka e tiko na noda iVola Tabu, da sa gole sara ena noda lesoni. Lako Yani wase 14, tikina e 10 kei na tikina e 18, oti ya da qai lade ena tikina e 21, tikina e 22. Lako Yani wase 14, Tikina e 10, kevaka sa laurai, sa wili sara yani na noda lesoni ena mataka nikua. Ia ni sa toro voleka ko Fero, era sa ta cake na Isireli, ka raica, sa muri ira na kai Ijipita, era sa rere vakalevu, ka ra tagi vei Jiova na Isireli. Era sa kaya vei Mosese, sa sega beka na ibulubulu mai Ijipita, ko sa kauti keimami mai kina me keimami mate ena lekutu? A cava ko sa kitaka kina vei keimami na ka oqo, me kauti keimami tani mai Ijipita? Sa sega beka ni ka oqo keimami a kaya vei iko mai Ijipita, ka vaka, mo laivi keimami me keimami qaravi ira na kai Ijipita? Sa vinaka me keimami qaravi ira tiko na kai Ijipita, ka ca me keimami mate ena lekutu. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, ni kakua ni rere, ni tu vakadua ka raica na veivakabulai Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Ni dou sa raici ira na kai Ijipita edaidai, ia dou na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Ia ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou na tiko lo. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, a cava ko sa tagi kina vei au? Mo vosa vei ira na Isireli me ra lako ki liu. Ia ko iko mo kauta ga na nomu ititoko ka dodoka yani na ligamu vaka ki na waitui ka wasea. Era na lako na Isireli ena qele mamaca e loma ni wasawasa. Ka raica ko i au, kau na vakaukauwataka na lomadra na kai Ijipita era na muri ira kina. Ia kau na dokai ena vuku i Fero, kei na nona ivalu kece ga ena vuku ni nona qiqi ni valu, kei na vukudra na nona ivalu sa vodo ose. Ia era na kila na kai Ijipita ni sa i au ko Jiova, niu sa dokai ena vuku i Fero, ena vuku ni nona qiqi ni valu, kei ira na nona ivalu sa vodo ose. Lade sara na tikina e 21. A sa dodoka na ligana ko Mosese vaka ki na waitui, a sa vakasuka na wasawasa ko Jiova ena cagi tokalau kaukauwa ena bogi ka siga. A sa vakadiva na wasawasa ka wasei na wai. A ra sa lako e loma ni wasawasa ena qele mamaca ko ira na Isireli. A sa kedra bai na wai ena kedra imatau kei na kedra imawi. Wili vakavo na noda lesoni, da kerea vata vua na Kalou na nona veivakalougatataki ena vuku ni nona vosa da sa rogoca oti. Ena matani bera ni vunau na kerea tiko me na vakauqeti keda tiko na bibi ni noda lako mai ena vakarau ni yalodonu ni da mai rogoca na nona vosa na Kalou. Au a kaya tiko na lotu vavalagi, na cakacaka mana, na tatara, na veisau ena yaco na nomu bula, na nomu ilakolako vata kei na Turaga, ena yaco tiko mai na vosa ni Kalou ko rogoca. Koya koya e bibi kina ni da lako mai me da mai rogoca na nona vosa, se o cei, se o cei e vunau, se qase, se gone mai vei iko. Ni o sa dua ga e vunau, sa dua na ka bibi me da vulica, me da ciqoma, me dolava na yaloda vua na Kalou, me da lako nanamaki mai. Ni da kila, oqo e sega ni vosa ni tamata, e nona vosa na Kalou. Ia na veisau ena cakava na Kalou vei iko, ena lako mai ena vosa ni Kalou ko ciqoma ena mataka ni siga edaidai. Dua na ka talei e dau yaco na gauna ni vunau vaqo, turaga kei na marama. Ni sa vunautaki na nona vosa, ni sa sereki na nona vosa, na Kalou sara ga o koya na itaukei ni vosa e cakacaka vei ira era ciqoma. Ena mataka, na gauna vata sara ga ya, sa lako sara ga na cakacaka ni Kalou. Kevaka o ciqociqo tiko, na vanua sara ga ya drau sota calidi kina kei na Kalou, koya na itaukei ni vosa. Sau! Ena mataka ni siga edaidai. Na siga e a vunau tiko kina o Pita na ivola ni Cakacaka, se vunau tiko o Pita, sa lutu na Yalo Tabu, sa cakacaka na Kalou ena nodra bula era vakarorogo. Kaya na vuna, kakua ni dau calata. Vakavinavinaka tale mada, vakasausau vua na Kalou ni o tiko donu. Baleta qo na vanua ena yaco kina na veisau. Au sega ni kauwaitaka na ivesu e se vo oqori. Au sega ni kauwaitaka na veicalati e se vo oqori. Au sega ni kauwaitaka na bula o bula tiko kina. Au vakabauta ga na vosa ga ni Kalou ena sereki iko. Na vosa ga ni Kalou ena vakabula na nomu tauvimate. Na vosa ga ni Kalou ena laveti iko ena veiyasana cecere. Sa bera ni yacova vakadua. Ia ka bibi na vakarau ni yaloda ni da ciqociqo, turaga kei na marama. Qo na vanua e lako mai kina na liga ni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Au a talanoataka na lotu vavalagi, na imatai ni gauna au vakila kina na tatara ni Kalou ena noqu bula ena 1982, 40 na yabaki sa oti. Dua na yakavi e caka kina na lotu mai koronivuli, au se vuli qasenivuli ya. E vunau na noda peresitedi, koya sa peresitedi tiko oqo. Na nona ivunau na Karua ni Veigauna, wase 7, tikina e 14. Oya na yakavi I had a powerful encounter with God. Se bera vakadua niu vakila me tarai au na Kalou me vaka na yakavi oya. Ia a yaco dina. Kaukauwa ni kena tatara na Kalou vei au. Qai lai caka na vakayakavi i bure. O yau se sega ni qai lako i vakayakavi, au sa tekiduru. Matai ni gauna me tekiduru kina o Solo ena mata ni Kalou. E so vei kemuni qo se bera ni yacova ya. Baleta o iko se cecere tiko ga e matamu. Ia o waraka tiko na siga e tarai iko kina o Jiova, o na tekiduru ena mata ni Kalou. E au matai ni gauna ya, sa qai matai ni gauna meu tekiduru kina ena mata ni Kalou. Au sa qai kaya vaqo, Turaga, sa qai o yau sara ga vakadua oqo. Baleta na gauna ya se au sa lotu tiko, au sa tekivu tuberi. Ia se levu tu na veika e vakaogai au tu kina. E levu vei kemuni qo ni sa lotu, ni sa tekivu tuberi. Ia levu na ka vakayago, vakavuravura o sa vakaotia tu kina na nomu gauna. Ia na siga e tarai iko kina o Jiova, qori na oti qori, o na tekiduru tale ga. Matai ni gauna, matai ni gauna ya. Qai oti ya sa rawarawa na noqu tekiduru. Au vosa tiko na imatai ni gauna qo. Keirau sota calidi sara ga kina kei na Kalou. Nanuma na siga rau sota calidi kina o Paula, o Saula kei Jisu na gaunisala mai Tamasiko. Na cava a yaco vei Saula? E dodo sara ga i ra. Waraka tiko na ivacu, na vacuki iko kina o Jiova dua na siga. Sa kila, na Kalou e kila vinaka sara tu ga na noda nokanoka o keda na dabe tiko qo. Kila vinaka tiko o koya na Kalou na nomu inokanoka. Ia na kila tale ga na ivacu ena vacuki iko kina dua na siga qo. Ena nona vosa ga. Da vakasamataka tu na ivacu, na ivacu e tu qo, e vacu ga na Kalou na nona vosa. Ni o sa tadola mai, turaga kei na marama, e lako yani na ivacu ya, o bula wale. Ia ni o sa calata na ivacu ya, i eli sara ga, i eli ya, i eli. Aleluya. E au vakamacalataka tiko ya na kaukauwa ni dadabe ni dua e vunau. Baleta na veisau sara ga na yaco kea. Transformation, liberation, elevation. E yaco ga na vanua ga o dabe toka kina. Qai suka na lotu ya, sa lako tu i tuba, sa lako ya, sa talave lesu, sa tasere lesu, sa laveti lesu, sa lagilagi lesu. Kaila! Woo! Haleluya. Na ka ga au via vakauqeti iko kina. Sa bera ni vunau ya, sa qai dola tiko ga na ivunau ya. Haleluya. Vuki tale mada vei koya toka, sa musuki sara mada vua na matadredredre vinaka taudua cakava rawa. Sa bau bulia e dua na matadredredre kaukauwa taudua, solia vei koya na wekamu e tiko qori. Haleluya. Sa kila, na kena irairai vinaka duadua e dua na tamata, sa bau raica na kemu rairai vinaka taudua. Sa kila na kemu rairai vinaka taudua. Ni o biuta e dua na dredre levu, na smile levu taudua. Ni dua e smile, sega ni o koya na fake, koya na ka ra sa cakava tu eso na gauna oqo, e. So e dredre nikua da sa kila tu ga o na fake, e caka tu qo na fake. Qo na dredre vaya, na dredre rairai ca taudua, rairai ca, vakasisila duadua. E vinaka cake mo kua ga ni dredre. Io, o sa dredre sara mai na vu ni yalomu, a na navu sara ga ya. Haleluya. Jisu, Jisu. Emeni, emeni. Ia matata vakasigalevu na italanoa oqo. Ni nodra Kalou na Isireli, sa yaco me nomu Kalou, koya sa da mai qarava nikua. E matata na italanoa oqo, ni Kalou oqo, e nona mesamesa. Cavuta vata kei au, mesamesa. Nona mesamesa o koya me dau dolava se cakava na sala ena vanua e sega kina na gaunisala. E ya na noqu ulutaga nikua. Au na vosa tiko vei keda na mataka nikua. Na Kalou sa dau cakava na sala ena vanua e sega sara ga kina na sala. E cakava rawa ga na Kalou. Ya na Kalou ya. Ena mataka ni siga ni au vinakata mo kila ya me lutu ki na yalomu. Ni oti na ivunau oqo mo qai lesu i vale. Sa kauta lesu tiko dua na ivakasigalevu vinaka nikua. Emeni, emeni, aleluya. Sa kauta lesu tiko dua na ivakasigalevu vinaka ni o sa kila tiko na yalomu. Na Kalou au qarava tiko oqo ena dolava dua na gaunisala ena vanua e sega kina na gaunisala. Emeni. Aleluya. E vica tiko na dina au tomika rawa mai na vunau oqo. Kena imatai oqo, vola sara tiko, volavola tiko. Kena imatai oqo. Sa bera mada na dola gaunisala. Taumada mada mo kila e vica na dina, e? Vica mada na dina oqo. Kena imatai oqo. Na sala e dau veituberi kina na Kalou e sega ni gaunisala rawarawa tu ga. Sega. Sega vakadua. Sega, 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 sega. Ia me lutu sara mada ga i yalomu ya. Kakua ni o kurabuitaka na ka dredre o sa sotava sara tiko ga oqo. E a dodonu ga, e dodonu ga mo sotava na ka mosimosi o sotava tiko oqori. E dodonu ga mo coqa tiko na lalaga levu. So da raici ira ga da sa kila, su raica ga su kila na matamu. Ni sa coqa tiko e dua na lalaga, vakavinavinaka ni kauti iko donu sara ga mai na Kalou. Vakasausau. Au via mai tukuna ga vei iko. E tiki sara tu ga, e tiki tu lomalagi, sa donu sara tu ga, cumu waqara, coqa tiko mada na lalaga qori, coqa tiko, coqa. Lewa tiko ni Kalou qori. Ena mataka ni siga edaidai. Kainaki ni lakolako oqo e dodonu me tolu ga na va na siga na kena balavu. Baleta e tiko ga na sala lekaleka me ra lako kina Isireli. Qai sega, qai nakita na Kalou. Cavuta vata kei au, nakita na Kalou. Me kauti ira vakabalavu, 40 na yabaki, e nakita na Kalou ya. Me ra lako ena gaunisala balavu, baleta na ka via vakavulici ira kina na Kalou. Ena mataka ni siga nikua. Haleluya, haleluya. Nona lewa na Kalou me ra kauti ira vakabalavu. Ena mataka, kevaka era muria na sala lekaleka, era calata na sala e kauti ira kina na Kalou. Baleta na Kalou e vinakata ga me ra kau ena Wasa Damudamu. E nakita sara ga na Kalou me ra kua ni lako na gaunisala lekaleka, vakabalavutaka na gaunisala, me ra qai yaco mai ena Wasa Damudamu. E vinakata sara ga na Kalou. So vei keda sotava ga na dredre, sotava na mosi, dua e vosavosa ca ga vei iko, dua e butakoca nomu vava, sa via bese sara tu na lotu. Kua. Baleta qori e cala na nomu vakanananu, iko na lumalama mai me muria na Kalou mo happy, happy wale tu ga, mamarau wale tu ga. Sega! Ni sa solia nomu bula vua na Kalou, na tara sara ga na ligamu na Turaga, qai cocovaki iko ena dua na Wasa Damudamu, so na dua na bai kaukauwa, dua na vanua vakadomobula vakamadua, dua na vanua o rogorogo ca kina, dua na vanua o sega sara ga ni o qai, o rai na matau, rai na mawi, sa sega ga na gaunisala. O qai o tokaraki, qori sara ga na inaki ni Kalou. Vakavinavinaka. Vakasausau mada vua na Kalou ke sotava tiko na dredre. Sausau, sausau. Ni bera ni ra biubiu na Isireli mai Ijipita, sa nakita oti na Kalou me kauti ira na Isireli ki na Wasa Damudamu. Okay, lako yani, da lesoni, da lako na iVola Tabu. Au sa via rerevaka tale na matai so, sa rui kaukauwa tale mo vakaraici au toka mai. Raica na iVola Tabu, rai sobu, rai sobu. Lako Yani wase 14, 1 kei na 3, haleluya. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, rogoca, rogoca. Vosa vei ira na Isireli me ra lesu ka laki tiko ena mata i Pi Eiroci, ena maliwa kei Mikitoli kei na waitui, sa donui Peali Sifoni. Ni tiko donu ena matasawa, ni kaya ko Fero ena vukudra na Isireli, era sa vakaleqai ena vanua, sa lati ira na lekutu. E matata na tikina oqo, turaga kei na marama, ni vosota kevaka e totolo na gusuqu. Sa totolo, sa via lako wale ga na ka tu i lomaqu. So na gauna sa berabera na gusuqu. Sa via talaci yani na ka tu qo. Emeni. Matata na tikina oqo ni Kalou e tukuna sara ga vei Mosese, au vinakata mo tara ya, kua ni calata ya. A vosa sara ga na Kalou vei Mosese, vinakata sara ga o koya me ra lako na Isireli me ra lai toka na mataniwai ya. Tikina e 1 kei na 2 ya. Sa vosa o Jiova vei Mosese ka kaya, mo vosa vei ira na Isireli me ra lesu ka laki tiko ena mata i Pi Eiroci, ena maliwa kei Mikitoli kei na waitui, sa donui Peali Sifoni. Okay, na vanua oqo, turaga kei na marama, ko Pi Eiroci, e kainaki ni toka ena maliwa kei Mikitoli kei na waitui na Wasa Damudamu. Tiko donui Peali Sifoni. Oqo e dua na vanua dredre sara. Vanua dredre. Na vanua oqo e ulunivanua na yasana matau, ulunivanua na yasana mawi. Wasa Damudamu i liu. Sa sega ni dua na vanua era dua rawa kina na Isireli, era dua rawa kina na Isireli. Ra qai kila ni ra sa lai toka i kea, ra qai raica mai muri sa voleka mai na mataivalu nei Fero. Emeni. Dua tale na ka oqo. Ni sa lesu na itukutuku vei Fero. Sa lesu tale vua, sa kaya vaqo, ra sa tukuna vei Fero, sa kila na vanua ra sa lai toka kina na Isireli. Io, i vei? O ira sa lai toka sara ga ena mataniwai na Wasa Damudamu mai Peali Sifoni. E? Qori, qori sara ga. Sa kaya sara ga o Fero, qori sara ga na vanua au sa na vakamatei ira sara ga kina. E kila vinaka sara tu ga o Fero. Kila vinaka sara tu ga o Fero na ituvaki ni vanua ra sa lai toka kina na Isireli. Na vanua ya, sa kaya vaqo o Fero, au na vakamatei ira sara ga i ke. Sa vinaka sara ga. Sega sara ga ni dua na vanua era sa na qai dro rawa kina o ira na Isireli. Haleluya. Raica, rogoca oqo. Kakua sara ni namaka, e? Ni o na lako ena vanua logaloga vinaka. Kua ni o namaka ya. E sa vinaka cake mo sa nanamaki ni o na sotava na dredre. Ka ca ga o namaka tiko na malumu, na maravu, qai sotava na dredre, o qai viritaka nomu tauwelu. Sa vinaka sara ga mo sa kila rawa tiko yani na lakolako oqo e tiko so na Wasa Damudamu, so na vanua dredre sara e liu oqo. Baleta o sa vakarautaki iko tiko, vakarautaka tiko na yalomu, qai yaco mai o sa tara tiko na yalomu. Praise God. Ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Na sala balavu ena kauti iko kina na Kalou, na sala mosimosi na kauti iko kina na Turaga. Ena mataka ni siga edaidai, kaya tiko na iVola Tabu, many are the afflictions of the righteous. Levu na ka rarawa era na sotava na tamata vakabulai, tamata yalododonu. Ia na Kalou ena vakabulai ira mai na ka rarawa kece ga. Sau vei Jisu edaidai. Se vakacava na ka mosimosi, ka rarawa, vakadeitaka tiko na Kalou ena vakabulai iko. Ena dolava vei iko na katuba ena mataka ni siga edaidai. Na tiko ga na nomu Pi Eroci, na nomu Pealisifoni. Kena ibalebale, so na gauna o na yaco ki na vanua sa sega tale na vanua mo qai rai kina. So na gauna ni sa yaco na leqa, sa sotavi keda na leqa. Dua beka na leqa vakailavo. Dua beka na ka totolo me saumi. O cici vei iratou vei momo, sa sega. Cici vei nei, sa sega. Cici vei tutu, sa sega. Sa tasogo kece ga na katuba. O iro yani ki na vanua era dau tu kina na veivuke, sa ra yaloyalo toka mai vaqo so na nomu account. Sa sega na ka e tu. Au kila ni o sa kila na vanua ya ena mataka ni siga edaidai. Ya na ka e kaya tiko na iVola Tabu ya, turaga kei na marama. Ena mataka ni siga edaidai, o rai muri sa sega, rai na matau sa sega, rai na mawi sa sega. Ena mataka ni siga edaidai, so vei kemuni ena gauna sara ga o vunau tiko kina oqo, so sotava sara tiko ga na nomu Wasa Damudamu, nomu Pi Eiroci, na nomu Pealisifoni, na nomu Wasa Damudamu. Sa tovolea na veisala kece ga, sa sega ga. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni o tiko donu mai rogoca na ivunau oqo. Kakua ni o viritaka na mutawelu, kakua ni yaloilai, kakua ni o mataveveku. So vei keda ni rawarawa na bula, praise the Lord, era kila taucoko na yasa ni koro o tiko kina na nomu marau. Vakavinavinaka, lululu wavoki tiko. Ia ni sega ga na ka, sotava dua na dredre, vaka ga e dua na koli ni Idia, sa lai lokia toka na boina, sa rere toka, sa yali vakadua. Yali vakadua na tuka ni yalo, yalo na mamarau. Kakua ni vaya. Ena siga nikua. Okay, okay. Sau, sau vei Jisu. Qo na ka sa yaco ni sa toso tiko na yabaki. Ena mataka ni siga edaidai. Duri mada, duri mada, duri mada. Lululu wavoki, lululu wavoki. Mataka ni siga edaidai. Sau tiko, sau tiko vei Jisu. Lululu, lululu tiko. Ei. So vei kemuni na yaco tale ga mai na vanua sa yaco tiko kina so vei keimami qo. Mataka ni siga edaidai. Aleluya. Dabe tale. Sa gone vuli vinaka sara o iko. Aleluya. Lako Yani wase 14, tikina e 10. Ia ni sa toro voleka ko Fero, era sa tacake na Isireli, ka raica, sa muri ira na kai Ijipita, era sa rere vakalevu, ka ra sa tagi vei Jiova. Era sa rere ka tagi na Isireli. Na vuna era rere kina baleta ra sa raica ga na vanua era sa tiko kina, sa yaco na ka me ra sa rere, sa ra guilecava na Kalou koya sereki ira mai Ijipita, na vica wale ga na vula sa oti. Ena mataka ni siga edaidai. Qo da qai vakasamataka, sa qai matai sara ga ni vanua oqo me ra mai vakatovolei kina. Sa ra qai biuti Ijipita sara ga mai. Sa bera ni oti e vica na vula oqo. Sa ra mai sotava na matai ni nodra vakatovolei ena mataka ni siga edaidai. Na nodra leqa na Isireli, e nodra leqa tu na levu na tamata na gauna oqo. Oya na leqa ni lecaika. Tukuna vei koya toka yasamu, lecaika. Era lecava ni Kalou e kauti ira tiko. Era sega ni lako duadua tiko na Isireli, da kila tiko. Na iVola Tabu e kaya, na siga lako na duru o, na bogi na duru bukawaqa. Era raica na Kalou. Ia ni yaco na dredre, lecava na mataka ni siga edaidai. Na ka e cakava tiko na Kalou vei ira ena mataka ni siga edaidai. Aleluya. Na wekaqu, au vinakata tale ga mo kila tiko edaidai. Vakadeitaka na vu ni yalomu. Sega ni vakacalaka na dredre kei na ka o sotava tiko ena mataka nikua. Na Kalou e kila tiko na vanua e kauti iko tiko kina. Ke a sega ni kila na Kalou, e a sega ni kauti iko mai na dredre. Sa kila tiko o koya na inaki ni nona kauti iko mai na vanua sara ga o sa mai dabe toka kina oqo. Dodonu mo vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena mataka nikua. Kila tiko e set up taki iko tiko na Kalou. Levu na setback, e? Da dau sotava, ia qori na set up ni Kalou. Because there's something better, something bigger in front. Dua na ka e uasivi cake e vakarautaka tiko na Kalou vei iko ena mataka nikua, turaga kei na marama, ena mataka ni siga edaidai. Na ikarua ni dina oqo, karua ni dina mo lokataka ena yalomu. Na nomu dredre ena vakaraitaka mai na kemu roka dina. Sa bera mada ni da lakova na nona dolava na Kalou na katuba vei keda. Kua ni guilecava tiko ya. Ena dolava vei iko, ena must, ena sega. Ni sega, ni sega, ena dolava na Kalou, io. Sa bera mada ya mo kila tiko na dredre o sotava sara tiko ga oqo. Sa na qai vakaraitaka dina mai tuba na kemu roka dina o iko. Vakavinavinaka vua na Kalou ya. Vakasausau tale ena mataka ni siga edaidai. Na tikina e 10 e matata kina vei keda, tikina e 10. Era sa toro voleka ko Fero, era sa rere vakalevu, era sa tagi, era sa vosavosa vei Mosese. Sa sega beka na bulubulu mai Ijipita? A vinaka cake me keimami tu ga yani e Ijipita. A cava o kauti keimami mai kina na vanua oqo, ka ca me keimami mate tu ena vanua liwa oqo? Ena mataka nikua, e vakatara na Kalou na dredre ya me rawa kina ni laurai mai na nodra bula dina na Isireli. Se ra vakabauta tiko na Kalou se sega ena mataka ni siga edaidai. So na gauna dau rawarawa ni da vakabauta na Kalou ni rawarawa tu na ka, dina se sega? Ia na gauna ni veicalati, na gauna dredre, qai dau kilai dina e kea na keda roka dina. Da vakabauta dina tiko na Kalou se sega? Da toso levu wale tu ga, se da vakabauta dina ni Kalou koya e dau sauma na masu, koya e dau veivakarautaki, koya e sega ni biuti iko se laivi iko. Na vanua ya, na ka o cakava na gauna ya, e vakatakila mai kina na vakarau ni yalomu vua na Kalou. Ia na ka ya e raica tu na Kalou vei keda, turaga kei na marama. Vakaraici iko tiko na Kalou vakacava na vakarau ni yalomu ena gauna o sotava tiko kina na mataka nikua. Vakarua wase 8, kaya vei keda na iVola Tabu: Ia mo ni nanuma na sala kece ga sa kauti kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou ena vanua liwa ena yabaki e 40 sa oti oqo, me vakamalumalumutaki kemuni, me vakatovolei kemuni, me kila kina na ka e tiko na lomamuni. Na Kalou e vinakata me raica na lomamu. Emeni. Ya na vuna e sotava, kauti iko kina vanua dredre, vanua mosimosi, vanua veicalati. So e kau tani nomu job. So tauvimate. So na ka mosimosi sara e yacovi iko. So sotava tu na bula dredre vakailavo nikua. Vakacava na vakarau ni yalomu? O vakavinavinaka tiko ga, o masu tiko ga, o mai lotu tiko ga. Baleta e so ni sotava ga na dredre, sa sega sara na mai lotu, sa sega na masu. So ra lako sara ga lai mateni. Au vakasamataka e dua na qase ni lotu dau nona ivakarau tiko ya. Qai mai tukuni vakamalua, vakamalua na ka dau cakava tiko. Gauna ni dredre vakaveiwatini, rau dau sotava so na gauna dredre. Lako sara ga o koya, gauna bia sara tiko ga, mateni sara tiko ga. E a vakaraitaka sara tiko ga na ka e tiko dina na yalona, se vakacava? Nanuma sara tiko oqo. Era na raica na tamata, era na sarava o ira na tu e yasamu. Na cava dina e tiko na lomamu? Baleta na gauna dredre, na levu ni mata e vakaraici iko tu vaqo. O ira na luvemu, na watimu, o ira na neiba vakadua. Era kila tiko na ka o cakava, o ka o sotava, era kila tu. Kila tiko na sotava na dredre, era kila tu, ia era via raica tiko se vakacava na vakarau ni yalomu dina. Via qarava tiko na Kalou se sega. Au talanoa mada vei keda. Yaloyalo mada mai ke marau tiko. Yaloyalo. Koya, talanoa mada vei keda. Dua na gauna, dua na turaga ni Niusiladi kau lotu i Idia. Sa lai tiko mai Idia, sa vunau wavoki sara tiko o koya. Sa lako sara tiko mai so ra mai lotu. Qai dua na siga qai tauvimate na luvedrau, luvedrau yalewa. Ra masu, ra vakabauta me bula, qai sega. Qai yaco me sa tokitaki na nona bula na, qo na isau ni kaulotu qo. Da vakasausau mada vei ira na noda daukaulotu era sa lesu, ra sa dabe tiko i cake ya. There's a cost to everything, e? Na isau era sau me levu na daukaulotu. Ka da sega ni dau vakila o keda, ia da vakavinavinaka na masu, na veitokoni. Era kila ga o ira na daukaulotu na ka era lai sotava. Sa mate na luvedrau oqo. Sa dua na ka na kena tarai rau na Kalou, tara na yalodrau. Ia ni ra sa rogoca o ira na lotu, sa lotu tiko na turaga ni Idia. Sa qai dua na turaga ni Idia, sa qai mai via rakata o koya me raica o koya se vakacava na vakarau ni nodrau ciqoma na veiwatini qo na mate ni luvedrau. Sa qai mai vuni toka o koya na bus stop, koya me sobu mai kina o rau, rau lako mai na valenibula na veiwatini. Mai vuni toka vaqo, vakararai toka o koya, sa na raica nikua vakacava na matadrau na veiwatini qo. Rau sobu mai na basi, vakararai toka na baia. Vakararai toka qo. Kidacala o koya ni rau sobu mai, vaka e serau mai na matadrau. Sega sara ga ni vaka e mate na luvedrau. Dua na ka na mata mamarau, na serau. Na ka sara ga e vosa vei koya. Isa, sa Kalou dina sara ga rau qarava tiko na veiwatini qo. Baleta o keimami namaka sara tu ga me rau rarawa, me rau tagi, rau sobu ga mai. Wailai, sa mate na luvei keirau, kei sega. Rau lako mai vaqo, serau na matadrau, na vakavinavinaka. Vanua sara ga e vosa kina na Kalou vua, sa Kalou dina sara ga e rau vunautaka tiko rau qo. Vakasausau, raica qo na ka na yaco vei keda qo. O ira era tu qo era vinakata me ra kila na dina ni Kalou eda qarava. Se vakacava? Ia na dina ga ni da sa sotava na dredre, sotava na ka mosi, eda sega ni suka, eda sega ni cegu na masu, lako na lolo, lako na masu, lako mai na veilotu na veisiga tabu, lako na cell. Baleta eda vakaraitaka tiko vua na Kalou ni da sa vakabauta dina na Kalou. Bula na Kalou eda qarava ena mataka ni siga edaidai. Haleluya, haleluya, haleluya. So, dua na ka levu tiko ya eda na vakatovolei taucoko ena mataka ni siga edaidai me laurai kina Na cava dina e tiko na lomada? Ia da vakavinavinakataka na bula nei Mosese, dodonu meda muria na vakaraitaki vinaka. Levu na ivakaraitaki e tu na iVola Tabu, eso na ivakaraitaki ca, kakua ni da muri ira. Da muria na ivakaraitaki vinaka. There are some good examples in the Bible that we have to learn, wanting to become like that. Mosese e dua na ivakaraitaki vinaka. Da vakasausau vua na Kalou. Era sotava taucoko na ka dredre. Era sotava vata na Wasa Damudamu. Ia raica na vakarau ni yalo i Mosese. Masulaka nikua me vaqo tu na vakarau ni yalomu ni sa basika na dredre. Lako na tikina e 13. Lako Yani wase 14, tikina e 13. Vaqo na iVola Tabu. A sa kaya vei ira na tamata o Mosese, ni kakua ni rere. Na gadrevi tu na valenilotu nikua na tamata kaukauwa vaqo. Praise God. Gadrevi na zone, gadrevi na noda ilakolako vakalotu. So na tamata tudei tu na yaloda ni basika na dredre. Haleluya. Meda vakadeitaka tu na lotu, na noda ilakolako. Tamata kaukauwa tudei tu na nodra vakabauta na Kalou. O iko mo vaqo. Vakasausau vei Jisu. Sa yaco tu na dredre, na veicalati. O qai duri o iko mo vosa vei ira. Vosa na vuvale, vosa na lotu, vosa na zone. Da kakua ni yavavala, da tudei, kakua ni rere. Sau, sau. Haleluya, haleluya. Ni tu vakadua, raica na veivakabula i Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Dou sa raici ira na kai Ijipita edaidai, dou na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou na tiko lo. Ei, sa gadrevi nikua na loma ni lotu. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. Eda kila tu na Kalou eda qarava. Gauna ni yavavala, gauna ni takiveiyaga, gauna ni veicalati. Gadrevi wale tu ga me so me yaloqaqa tu vaqo. Da vakadeitaka tu na ilakolako ena mataka nikua. Ni kakua ni rere, ni tu vakadua. Ni na raica na veivakabula i Jiova vei kemuni. Kei ira na kai Ijipita eda raica nikua, ni na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Ena vala na Kalou ena vukumudou. Dou na galu ga ena mataka ni siga edaidai. Da raica tu qo, e sega vakadua na bula ni vakatitiqa. Ke o via kila na vakarau ni yalona e dua na turaga se marama, under fire, under pressure, rogoca wale tu ga na vosavosa e lutu tu mai gusuna. Na nomu vosavosa ena tukuni yalomu, ena tukuni iko. Will locate where you are. Vakabibi na gauna dredre. Gauna sa talai kina o ratou na le 12 na spy. Le 10 ra lesu mai. Na nodratou ivosavosa e tukuni iratou sara tu ga na vanua e tu kina. Lako levu wale tu ga, sega ni lutu tu vei ira na vosa ni yalayala. Na Kalou a sa yalataka oti vei ira na Isireli, au sa solia oti tu na vanua oqori. Ia e dua na wiliwili levu vei iratou na spy, ratou sega tu ni vakabauta na ka sa vosa oti kina na Kalou. Au via vakauqeti kemuni nikua, ni vakabauta na vosa ni Kalou, na vosa ni yalayala, na vosa e vunautaki. Vakabauta, vakabauta, kua ni vakatitiqataka. Ratou na le 10 e kilai wale tu ga, lako tu ga, toso wale tu ga na raica. E Volatabu e kaya, eda sega ni lako na raica, eda lako na vakabauta. Tou kaya vaqo, ra tamata lelevu, ra tuwawa. Sega ni rawa ni da taura na vanua oqo, sa rui vanua dredre. Keitou vaka ga na vodre ena matadra oqo. Na nodra ivosavosa na tamata tawa vakabauta. Na roka dina ni kedratou roka dina, me basika na gauna oya. Rau na le rua, Josua kei Kelepi. Basika tale ga na kedrau roka dina. Rau oqo rau vakabauta dina ni sa solia tu na Kalou na vanua oya me nodra. Nodrau ivosavosa da kilai ira kina. Kaya vaqo, Turaga Mosese, da rawa, da lako yani, da lai taura na vanua oqo. We are well able. Let's go. Ena mataka ni siga edaidai. E na ka eda na laurai tiko kina, eda na kilai tiko kina. Na noda bula, na noda qarava na Kalou. Ena laurai tiko mai na vosa e lutu tu mai na gusuda. Vakabibi na gauna dredre. Au vunau tiko qo baleta ni da sa kila sa dredre mai na bula, e. Vuravura oqo sa dredre ga mai na ka taucoko. Toso cake mai na sau ni kakana, sau ni benisini. Au dau vakasamataka, au tiko mai Navua au. Au dau tawana ga 20 na dola i liu na noqu motoka. Au lako mai Suva, au lesu tale. Ia oqo, qai lako mai na 20 na dola ya, sa yaco ga mai Suva. Qai lesu tale, sa tawa tale. Sa toso cake sau ni waiwai. Emeni. Ia toso cake na sau ni waiwai, toso cake tale na vakavinavinaka. Toso cake na marau, toso cake na vakabauta na Kalou. Emeni. Haleluya, haleluya. Eda na kana ga, eda na bula ga. Tukuna vei koya tu yasamu, e sa bula ko Jiova, eda na bula tale ga. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Na ika dua tale na dina au vinakata meu tara rawa ena mataka ni siga edaidai. Au sa tara sara qo na kena iotioti. Tukuna vei koya tu yasamu, sa iotioti tale na poini qo. Ke o a wele tiko sa calata na ivunau qo. Emeni. Sa qai cakava na sala na Kalou ena vanua e sega kina na sala. Qo na uto ni noqu ivunau. Au via vakadabora kina na noqu ivunau vei keda nikua. Meu vinakata mo na raica nikua na Kalou o qarava ena rawa ni dolava o koya na katuba. Se cava, se cava o sotava sara tiko ga na gauna oqo. Au sega ni kauwaitaka se cava na kena irairai, se cava na kena levu, se cava na ka era kaya na kena dau. Ra sa vosa tiko mai vei iko oqori eso na kena expert ena ka vakailavo, na ka taucoko. Vinaka ya. E dua na ka vinaka meda kila tiko na cava e kaya tiko na Kalou vei keda ena gauna sara ga eda sa donumaka oqo ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Mo kila tiko nikua ni Kalou o qarava ena dolava. Vakabauta tiko ni o dabe tiko mada ga e valenilotu oqo, qai suka yani i vale, sa na yaco so na veisau. Vakasausau, na Kalou sa cakacaka ya. Kua ni vakalailaitaka na Kalou, turaga kei na marama. Na Kalou oqo e sega ni vakayalayala na ka rawa ni cakava. Sa dabe sara toka ga i vale oqo, sa tadola mai. So beka vei kemuni o ni saga tu na loan, o na qai lesu yani mataka, sa tadola mai vei iko na katuba mo loan-taka kina eso na ilavo. Qo na ka au kaya tiko nikua. Qo na Kalou eda qarava, e rawa ni cakava na sala ena vanua sa sega tu kina na sala. Ena mataka ni siga edaidai, so vei kemuni o ni tauvimate, sa kaya tiko mai vuniwai, sa rau kaya mai e rua na vuniwai, sa tiko na mate, kenisa, sa dredre, sa sega ni rawa ni o bula. Kua ni leqa, vakabauta tiko na Kalou, vaqara tale na ikatolu ni vuniwai me tukuna mai vei iko na veisau sa yaco vei iko ena mataka ni siga edaidai. Praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Qo sara ga na vuna e kauti ira mai kina na Kalou o ira qo me ra lako mai na Wasa Damudamu. Ni ra sa rere ka tagi tu na Isireli, sa vosa na Kalou vei Mosese. Taura nomu ititoko Mosese, dodoka na nomu ititoko na wasawasa. Au vinakata mo ni kila qo, ni da sa lako vata kei na Kalou, na Kalou ena kerea ga vei iko mo cakava ga na ka o rawata o iko. Emeni. Ka wale ga ya, rawarawa sara na lako vata kei na Kalou. Na Kalou ena tukuna ga vei iko na ka o rawa ni cakava. Na kena vo qai cakava o koya. Haleluya. Ena tukuna mo cakava na ka rawarawa, na ka dredre qai nona. E, haleluya. Baleta ke sega ya, ke sega ya, sega ni Kalou dina na Kalou eda qarava. Ke tukuna vei iko na Kalou mo cakava na ka dredre, o sega ni cakava rawa, sega ni Kalou o koya. Emeni. Ia kaya ga na Kalou vei Mosese, Mosese, tara ga na ka tiko e ligamu. Cakava ga na ka o rawa ni cakava o iko. Tara ga na nomu ititoko, dodoka. Dodoka ena iwai qori. Dodoka ga o iko. O i au, o i au, au na qai wasea. O iko nomu itavi ga. Mo talairawarawa tiko vua. Dua tiko na ka meda na vulica tiko ya, ni da sa lako tiko na gauna dredre, na daligamu vakayalo me tadola tiko vakavinaka. Baleta na Kalou e tiko e lomamu qori, ena vosa tiko mai vei iko. Cakava oqo, cakava oqo, lako i ke, cakava oqo. Na ka bibi taudua ni da lako vata kei na Kalou. We have to be sensitive to the voice of the Holy Spirit. Duadua ga na ka bibi taudua. Baleta ni o sa talairawarawa ga i kea, ya na vanua o raica kina na cakacaka mana. Se bera vakadua ni o raica na nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Au talanoa tale mada vei keda. Ena vica vata na yabaki sa oti, na 91 beka, 92. Au lai vunau kina na dua na mai Bua, au lai vunau i kea. Era keba vakadua na CMF mai Bua. Na dua na vanua ya, sinai na lewe ni lotu. Au qai lai vulagi dokai kea. Au kaya tiko oqo na bibi ni noda rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu. O na qai raica kea na cakacaka mana e cakava na Kalou. Matai sara ga ni bogi, au dabe sara toka ga. Na matai ni bogi sa qai tekivu tiko na lotu. Sa lako tiko ga na MC tiko talatala mai Bua na gauna ya. Sa vosa vei au na Kalou, au rogoca sara ga. Vosa vei au na Kalou. Raica, au vinakata na gauna sa lako cake kina mo sa lai vunau, tara na soli. Me caka kaciva e dua na soli. Na soli me lako vei talatala kei Radini. Au kaya sara vaqo, Turaga, sega, o yau vulagi i ke, sega ni rawa niu cakava oqo. Au sa via vakamacala tale vua na Kalou, ko e kila tu na ka taucoko oqo. Levu na gauna da dau viavia vakayawa keda. Sa vosa tiko mai qo, ko e lewa tu na ka taucoko. Au sa qai kaya, Turaga, matai, au vulagi i ke, au na sega ni rawa ni kaciva na soli. Kena ikarua, noqu soli e tiko na bure. Na bure e toka ga vaya, toka kina noqu soli. E sega ni dua na soli, na soli dua ga na ilavo lailai e toka qo noqu taga. A sega, kaya tiko na Kalou, kaciva na soli, kaciva na soli. Au sa voleka sara meu sa kaciva, au sa qai kaya, io sa donu Turaga, au sa na talairawarawa mada ga. Au tara sara mai, ko kaya vaqo, Turaga kei na marama, e dua na ka au sa vakarau cakava qo, sa bera vakadua ni cakava na gauna au vunau kina. Au sa via talairawarawa ga vua na Kalou. Sa da na vakarau soli qo Turaga kei na marama. Na soli qo sa na lako vei rau o talatala kei Radini. Au rai sara tu ga Turaga kei na marama, e dua na qase ni lotu e duri sara tu mai muri. Ena vakatunuloa vakaitamera qo, qo na tamatamani vakatunuloa qo. Na tamatamana. Levu vei keda sa raica tu ga na luvena. Qo na tamatamana au kaya tiko qo. Au rai vinaka sara tu ga, e cici sara ga, e gutugutuwa sara ga mai na qase qo. E cici sara ga mai. Lako ga mai cake, Solia sara vei au dua na noti, sinai tu vaqo na ligana. Au tara ga vaqo, vakila, vavaku vinaka sara na noti qo. Au biuta sara noqu taga, au taro sara, Turaga, e vica meu solia, baleta au sa kaciva sara tu ga na soli qo. Oti ya, tukuna sara vei au na Kalou, taucoko. Au diva mo a raica na ka a yaco vei au. Vosa ga na Kalou, taucoko, sega ni bera na ligaqu, spring mai cake. Au sega mada ga ni wilika, au sa kila ga sa bau dua na noti vavaku vinaka sara ga ya. Vinaka mada ga niu sega ni wilika, baleta ke wilika, rawa ni veisau na noqu vakatulewa. Au biuta sara, lako na soli, lako. Lako au vunau, lako na tamata era cici mai. A revival lako tu dua na gauna ya. Ra mai bini tu vaqo, ra sa davo tu vaqo eso, ra sa tagi tu. Dua na ka na toso ni Kalou, au sa bera vakadua niu raica noqu bula, na yaco na soqo ya. Ia ni sa lai otioti ni bogi, na bogi ni Siga Tabu, sa duri o na italatala. Sa qai vaqo, au sa rogo sara toka ga. Sa kaci vaqo o koya. Nikua eda sa na soli vei noda vulagi dokai. Ena lima na taga ni soli na bogi oqo. Au sa, a? Qo ena 90 qo, 91 se 92. Ena lima na noda taga ni soli. Dua na soli na ilavo, dua na soli na bulumakau, dua na soli na vuaka. Au sa kaya, au sa bera ni rogoca vakadua qo. Sa bera ni rogoca vakadua me caka qo vei dua e vunau. Na noqu gauna mada ga na gauna ya. Ra qai tabalaka na soli na bogi siga ya, turaga kei na marama. Wow! Vakasamataka ya na 90. Ni wili vaqo na soli e ka lako vei dauvunau. E 1000 na dola e soli. Vica vata na vuaka lelevu, vica vata na noqu bulumakau. Au na sa tara kina mai keimami sa vunau, au kaya vaqo. Sa vinaka ga ni da sa mai yacova tu na level oqo, qai soli mai na ilavo vaqo. Kevaka e lako mai na ilavo vaqo, sa qai tekivu me vunau. Nikua ga sa yali tale o talatala. Au vakasamataka, ke sega ni rogoca na domo ni Yalo Tabu, sega, lako lako lesu mai o dauvunau. Sa dua na ka bibi, noda itavi ya, ni da sa qarava tiko na Kalou. O iko kua ni o raica na vavaku ni wasa damudamu, kua ni raica na levu ni dredre, kua ni o raica ya. Raica tiko ga na Kalou, kei na ka ena biuta mai vei iko na Kalou. Baleta ni o sa rogoca ga ya, ena cakava na Kalou na sala ena vanua e sega kina na sala. Emeni. Rogoca qo na ka e yaco qo. Na ka e yaco na gauna sa dodoka, sa talairawarawa kina o Mosese na vosa ni Kalou. Qai kaya na Kalou, qai kaya na iVola Tabu, lai wilika. Ena dua na cagi tokalau kaukauwa. Qo e sega ni cagi tokalau koya e liwavi keda tu qo. Qo koya e duatani, this is a supernatural east wind. Koya e tala ga mai na Kalou qo. Qai liwa mai na cagi tokalau qo, qai wasea na wasa damudamu. Wow! Rogoca qo, rogoca na ka ga e lako mai vei au qo. Na gauna sa talairawarawa kina o Mosese, na Kalou sa qai vosa. Lako mai na cagi. Vosa na cagi, wasea na wasa damudamu. Tadola na wasa damudamu. Sega ga ni tadola, ya sa, na Kalou ga e cakava rawa ya. Ni sa tadola, qai cakava na waitui. Vosa vakarau tinia na noqu vunau qo. Mo na kila tiko ni o sa na Kalou o qarava tiko qo. Ni o sa qaravi koya, ni o vakabauti koya, masuti koya, lolo, talairawarawa tiko vua. Ena cakava e dua na ka, ena vosa na vei na ka taucoko e vakavolivoli tiko na Kalou. Ena vosa vei ira me ra vagalala, na Kalou sara ga. Gauna e vosa kina era rogoca na domo ni, o keda da sega ni rogoca, da sega ni vakila. Io, rogoca na ka e yaco na siga ya, na Kalou qai vosa na wai. Kemudou na wai, dou tawase. Ni ra rogoca na wai, na vosa ya, ra kaya, qo na domo e a buli keimami, da vakarorogo. Yes, sir. Yes, sir. Ra vakarorogo na wai, tawase na wai. Sega wale ga ni o koya, qo na kirimu qo. Qo na nomu, me kemu ikaukau lesu, me kemu vakasigalevu. Kece na vunau. Qo na vunau lekaleka taucoko beka, au sa qai rogoca na nomu bula taucoko. Dodonu mo vakavinavinaka vua na Kalou. Mo mai toka dua na lotu e lekaleka wale ga na kena vunau. Ia, dau tukuni ga e dua na vosavosa, lekaleka ga, ia sa bi ga. Lekaleka ka bi. Qo mo kauta lesu me kemu vakasigalevu nikua qo. Ni o sa talairawarawa na domo ni Kalou, ena vosa na Kalou ena nomu circumstances. Ena vosa na nomu dinau, ena vosa na mate, ena vosa na ka taucoko ga e tu e matamu. Ia na gauna era sa rogoca kina, era na cakava ga na ka cakava na Wasa Damudamu. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ia rogoca qo, rogoca qo. Na waitui e sega ni dodonu me duri. Na waitui e dodonu me davo ga. Sa macala ya? Baleta na waitui na nona nature. Na waitui e sega ni dodonu me dua tu na suva levu, sega ni dodonu me cakava o koya e dua na lalaga simede. Ena siga ya na Wasa Damudamu era bulia e dua na wasa, dua na lalaga simede. Dua na lalaga e kaukamea, kaukauwa, era duri tu vakadodonu. Lalaga e sa na qo, lalaga e sa na qo. Ia! Na cava na vuna? Era cakava e dua na ka e sega ni dodonu me ra cakava. Baleta era talairawarawa ena domo ni Kalou. Emeni. Au sa parofisai vei kemuni qo. Ni o talairawarawa ena domo ni Kalou. Vosa vei iko na Kalou, na cava ga e vosa kina vei iko na Kalou. Talairawarawa, cakava. Ni o sa talairawarawa, na ka taucoko e vakavolivoliti iko, era na cakava eso na ka e sega ni dodonu me ra cakava o ira. Because God is a supernatural God. Amen. Na natural taucoko, na ka taucoko oqo era vakarorogo ena supernatural. Ni sa vosa ga mai o koya vei buli, na ka taucoko oqo era sa io ga, sa dodo ga, sa ra davo kece ga, sa talairawarawa kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka. O ciqoma na ivunau oqo? Da duri vata kece, da duri. Sa oti na ivunau ya. Sa oti na ka ga e vinakati mo ciqoma. Sa ciqoma ga, sa leqa sara na vunau ya, sa tini sara ga. Ena mataka ni siga edaidai. Kerei iratou na matasere, tou lako tale mai. Mataka ni siga edaidai. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Vakarau. Au kila ni so vei kemuni e sotava sara tiko na gauna dredre nikua. Sega ni dau vakacalaka na nona kauta mai na Kalou na nona vosa. Tea e kila sara tu ga na Kalou na veika eda sa curuma tiko. Ia na vosa ga ni Kalou e solution. E iwali ni noda leqa. Rogoca ga qo, lako lai apply-taka, au na raica ni cakacaka kina na Kalou vei iko. Ena mataka ni siga edaidai. Laga sara vei keda, da, let's worship God. Da sokalou taucoko mai. Sokalou vei koya. Mataka ni siga edaidai. Da tiko na iserau ni Kalou na siga levu edaidai. Bera ni da suka yani, au na solia tiko na mataka nikua kevaka o tiko oqo, sa bera tiko ni o ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Kila tiko e yalomu, kevaka o mate, o sega tiko ni vakadeitaka rawa na vanua na cava kina. Cava i eli se o lako i lomalagi. Ia au solia tiko nikua mo lako cake mai, mo mai ciqomi Jisu. Me rawa ni o vakadeitaki iko, turaga kei na marama. Dua na ka bibi na bula. Na icegu ni bula e tiko vei keda ni se tiko ga. E sa kena gauna sara ga meda sa lesu kina vei Jisu. Baleta ni sa oti na bula, sa oti na ka taucoko ya, turaga kei na marama. Kena ibalebale solia tiko vei iko na Kalou na opportunity, na galala. Kevaka sa bera ni solia nomu bula, ni laga tale na sere oqo, biuta sara ga na vanua o dabe tiko kina, gole cake mai cake, da mai masu vata. Kena ikarua, kevaka o iko e tiko, o vakila ni o luluqa beka nomu bula, vakila beka ni sotava tiko na gauna dredre eso, vinakata mo mai masulaki, da mai masu vata. Ni laga tale ga na sere oqo, biuta tale ga mai nomu dabedabe, da gole mai, da lako mai vakalelevu. Da lako vei Jisu, e sega ni da dau veiraiyaki tale, sega. Da lako mai vei Jisu, da lako mai na bula. Emeni. Se dodonu meda maduataka, se dodonu meda rerevaka. So era dau nanuma tu era na lako cake mai ke era malumalumu. Sega. Ni dua e lako mai, ni sa vinakata mai na Turaga, e lako mai na vanua dodonu, lako mai na vanua dodonu ya. Lako tale na sere oqo, Sister May, na mataka nikua, ke o via soli bula, ke o malumalumu, o via vakavoui iko, tauvimate, o via masulaki, mai. Biuta mai nomu dabedabe, mai. Mai, matau, mawi, mai. Mai. Sa da totoka dina na iserau, na iukuuku i Jiova, sinai tu na noda vale ni sokalou edaidai. Sa vakavinavinakataki kece vei kemuni sa cavuikalawa mai. Au via vakadeitaki iko, sa lavo, sa cakava na digidigi donu. Sa lako mai nikua, lako mai vei Jisu. Rokova na Kalou na nomu vakatulewa, na nomu digidigi. Vei kemuni kece o ni sa qai lako mai vakadua beka, ni sa qai mai ciqomi Jisu Karisito me nomu Turaga, nomu iVakabula. Au na kerei iko, au na cavuta ga na masu oqo, vakamurimuri au, kerei keda na kena vo da veitokoni vei ira. Sa qai cavuta tiko beka vakadua na imatai ni gauna me ra sa tauri Jisu me nodra Turaga. Cavuta vata kei au na masu oqo, cavuta sara toka mai cake me rogo levu toka. Turaga Jisu, au sa gadrevi kemuni. Au sa vakadinadinataka, au tamata ivalavala ca. Au vakavinavinaka ko ni a sa mate ena vukuqu. Au sa veivutuni, au sa dolava na yaloqu. Au sa sureti kemuni ni curu mai ki na noqu bula, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ni buli au meu yaco me vaka na tamata ko ni vinakata. Aleluya. Da vakasausau, vakasausau vua na Kalou. Kemuni na kena vo taucoko, Cavuta vata kei au na masu oqo, masu ni vakacacabo, masu ni yalataki keda vou vua na Kalou ena mataka nikua. Totoka ya. Masu cava ga o lako mai kina. Kila da duidui kece na ka da gadreva tu nikua vua na Kalou. E kila tu na Kalou, ena ciqoma taucoko na Kalou na noda masu. Ena ma cavuta vata kei au, Turaga na Jisu. Au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakaio, Turaga. Au vakabauta na Kalou. Kemuni, o ni rawa ni cakava na sala ena vanua e sega kina na sala. Au sa vakatulewa, se cava au sotava, dredre cava au sotava. Au sa digitaka meu qarauna na yaloqu, meu dau vakavinavinaka, meu vakabauta tiko ga na Kalou, meu dau kauta vei kemuni na noqu leqa, ni vukei au edaidai. Turaga Jisu, meu dau talairawarawa ki na domomuni. Ena gauna o ni dau vosa kina vei au, au sa lomarawarawa. Ena siga edaidai kei na veigauna kece ga ni noqu bula, sa tu e mataqu. Da vakasausau sara vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Aleluya. Otioti ni masu. Kemuni o ni lako beka mai, sotava tu na nomuni bula na dredre. Ra sa tiko oqori i muri eso, ra sa na tabaki iko tiko ena mataka nikua. So beka tauvimate, biuta ga na ligamu e matau ki na vanua e tiko kina na mosi. Da sa na masu ga, da vakabauta na Kalou ena veivakabulai. Sa tu qo na iserau, sa tu qo na iukuuku, sa tu na ka taucoko, turaga kei na marama. Rawarawa sara ni o na bula na siga nidai. Ena mataka nikua, Turaga, au sa cudruva na mate, au sa cemuria na tevoro. Au sa vakarota nikua me ra biuta vakadua na yagodra taucoko. Era tu edaidai, era tiko mai cake, se na vanua cava ga era vakarorogo mai kina. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, au sa cavuta vei iko, mo bula, mo sereki, mo vagalalataki. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga edaidai. Ciqoma nomu healing, ciqoma nomu vakabulai, ciqoma na tataro ni Kalou vei iko. Ena mataka ni siga edaidai, da sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Haleluya, haleluya. Kila ni da sa lelevu sara tiko, kerea vei kemuni na duri tiko qo ni lako ga ena yasaqa mawi. Era sa tiko qo na dau ni veiqaravi ena mataka ni siga nikua me ra qaravi kemuni. Kerea mo ni sa lako sara ena yasaqa mawi ena mataka ni siga edaidai. Ni toso sara ena yasaqa mawi ena mataka nikua, ni toso sara ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Lako sara yani ena mataka nikua na veiqaravi, na vakayacori tiko ena mataka nikua. Haleluya. Da duri vata taucoko ena mataka nikua. Da vakasausautaka mada na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Au kerea, au kerea, au kerea mo lululu mada vei iratou le tolu. Lululu mada vei iratou le tolu. Dou sega ni lako vata mai. Dou sega ni lako vata mai. Sister May, laga mada vei keda dua na sere. Au kerea me da vakavinavinaka mada vua na Kalou ena mataka nikua. Da vakavinavinakataki koya ena mataka ni siga nikua. Se cava na dredre, se cava o sotava tu, vakauta mai na ka vua na Kalou. Mai vakavinavinaka vua. Vakaraitaka vua ni o vakabauti koya. Vakarautaka vua ni o marautaki koya ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Haleluya. Au sureti keda ke rawa ni da tara tale mada na noda idabedabe, dua ga na miniti. Sa da rogoca oti na vakadewataki ni vosa ni Kalou, na itukutuku e lako tiko, na noda rawa ga ni talairawarawa. Se dola tu qo na mata ni katuba ni nona veivakalougatataki na Kalou. Vakasamataka o talatala Solo. Koya sa ikavica ni gauna oqo na nona lako mai, na nona mai vakaitavi vei keda. A tu buli ga i ke, lako ya, sa ikavica ni gauna oqo na nona lako mai. Vakasamataka na italanoa ni marama ni Sunemi. Ilaisa na parofita, dau takoso tiko ena nodrau matanivale. O nau o koya qai toboka rawa. O rau na itaukei ni vale. O nau qai vakadewa vei qase. Qase, kila ko na turaga e dau lako tiko i ke? Qo e sega ni turaga rawarawa. O vakila qo na e dua na turaga yalo savasava ni Kalou. I know this man is a holy man of God. Qai tukuna o koya, kedaru me daru kakua ni calata na katuba ni veivakalougatataki me daru cakava vua e dua na ka na tamata ni Kalou, ko na parofita ko dau lako tiko i ke. Tamata ni Kalou sa lako qo. Dola tiko na mata ni katuba, solia vei keda na gauna oqo. E rawa ni da lako tale mai, da mai teitei, baleta na vosa ni Kalou ena Kalatia wase 6 na tikina e 6, kaya vaqo, me da dau solia na isolisoli vinaka vei ira kece ga era dau vakatavulici keda ena vosa. E ga na itukutuku da vinakata qo me laga tale na sere qo. Rawa ni o tou sa tu qo, ratou na dau tauri soli, lako ga mai, mai solia sara na noda isolisoli vinaka vua na tamata ni Kalou, da mai teitei vua ena siga edaidai, e bera ni da qai gole tiko yani me da sa suka sara tiko ena siga vinaka nikua. Laga tale na sere ya, meketaka mai na nomu soli, nomu itei, mai tei vakasara, a suka tale tiko ga vei keda na soqoni ena siga vinaka edaidai. Jisu.